Байыаннай дьайыы хонуутуттан сонуннар күннэтэ кэлэ тураллар. Киһи эрэ барыта тиийбэт муҥутуур инники кыһыл кирбиигэ Саха сириттэн тиийэ сырыттылар. Онно сылдьыбыт дьон устан кэлбит кадрдарын эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Болҕойон көрүөҕүҥ. Чукур. Чукур. Боотур доброволецтар этэрээттэриттэн этэрээттерин төрдүс хомуура инники кирбиигэ тиийдэ. Билигин оттон кинилэр бу хайдах бэлэмнэнэн кыргыһыы кирбиитигэр тиийбиттэрин туһунан бүгүн кэпсиэхпит. Ону кинилэри илдьэн биэрбит, атаарбыт дьону бүгүн студияҕа ыҥырдыбыт. Кинилэртэн боруолу сылдьар сонуннары бүгүн биһиги истиэхпит. Онуттан киһимнээх кыһыл кирбиигэ кыргыһа дьалларын, кинилэр хорсун быһыыларын, күннээҕи оһордохторун туһунан илэ харахпытынан бүгүн көрүөхпүт уонна оттон эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпит. Онон бүгүҥҥү тиэмэбитин инникигэ инники кирбиигэ диэн ааттаатыбыт. Үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлэрбит быһыытынан төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрин санатабын 8914 279 сүрбэккэ 612 итиэннэ WhatsApp-пыт нүөмэрэ онтон студия нүөмэрбит төрүнүкэ тутаҕас 97. Эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Бүгүн байыаннай дьайыы хайысхатын үлэлиир дьоммутун кытта байыастарбытыгар көмө, өйөбүл туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Николай Дмитриевич Бугаев, Саха Республикатын Общественной палататын председателя. Иван Петрович Черкашин, байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциациятын председателя. Үтүө киэһэни. Георгий Иосифович Лебедев, Боотур бэлэмниир киин инструктора. Үтүө киэһэ. Уонна Сахамин Миланович Афанасьев, народ депутата, Ил Түмэн сис комитетин председателя. Үтүө киэһэннэн. Тута быһаарабын, билигин бу Иван Черкашин уонна Георгий Лебедев бу инники кирбииттэн аҕыйах хонуктааҕыта кэллилэр. Онон кинилэр сонуннара олус элбэх буолуон сөп. Онуттан Николай Бугаев эмиэ гуманитарнай көмөнү тиэрдэн биэрдэ. Онтон Сахамин Миланович политика өттүттэн дьокутааттар үлэлэрин быһыытынан онуттан байыастарга көмө өттүгэр күүскэ ыкса үлэлэһэ сылдьар. Онон бүгүн бу туһунан кэпсиэхпит. Бастакы түһүмэхпитигэр биһиги сонуннарбыттан кэпсиэххэ. Бастатан туран, оттон Иван Петрович сонуннартан үлэстиэххэ. Бу инники кирбиигэ эһиги баран кэллигит, дьэ оннуттан уолаттар туруктара хайдаҕый, биир дойдулаахтар бу хайдах сылдьаллар? Оттон бастатан эттэххэ, биһиги ити ноябрьга үһүс этэрээппитин ыыппыппыт. Ол онно тиийэн бараннар ол уолаттарбыт бэйэлэрин көрдөрөннөр, үчүгэй хаачыстыбалаах бэлэмнээхтэрин көрдөрөннөр, анараатах баар командованиены, батальон командованиетын дэлби тохтотоннор, анараа өттүттэн бригада уонна комдив, командир дивизии балар ордуктар эбит диэн биһи киһибитин комбат оҥорбута. Заместителлэринэн эмиэ биһи уолаттарбытын начальник штаба эмиэ биһиэннэрин оҥортообуттара. Ол иһин ити Россияҕа бу хас даҕаны Барс этэрээтэ диэн баар буоллаҕына, Барс-2 диэн биир основной этэрээти бу саха уолаттара, саха иһириттэ сылдьар уолаттарбыт баһылаан-көһүлээн салайан илдьэ сылдьаллар. Ити биһиги киһиргэни курдук эппэппит, биһиги үлэбит түмүгэ диэххэ сөп. Диэххэ сөп. Ону ити этэн туран бу эмиэ туохха эмиэ түөдүнтэ тахха киһини илдьэн туттардыбыт. Новочеркасскайга тиийэн Ростовскай областка тиийэн туттардыбыт. Полигоҥҥа бэйэлэрин көрдөрүүлэрин бастакылар киэнин курдук ити снайпердар икки ардыларыгар куоталаһыы курдуктары ыыталлар. Онно эмиэ лаппа ордуктарын көрдөрбүттэрэ разведчиктарбыт, коптерщиктарбыт игин бу маны сыантан тэриллэн үлэлээн эрэрэ лаппа билиннэ. Олорбут эмиэ ордуктарын көрдөрөннөр короче үчүгэй. Бу билигин көрөөччүлэрбитигэр кадрдары көрдөрө турабыт. Бу эн центр диэн ахтан аһардым. Бу оттон атаарыы түгэннэрэ буллахтара дии. Ол гынан баран ити центр эмиэ көстөр. Бу Боотур бэлэмниир киин бүгүн бу маны кэпсээриттэн Георгий кэлэн олорон Георгий дьэр ити киин сүрүн сыала-соруга тугуй уонна үлэтин хайдах аҕалаатыгытый? Оттон үлэтин сайын август аҕалаабыт күһүн буолар була кадетскай корпуска бастаан онно буоллаҕына бастаан тох диэн этэ баҕалаах киһи кэлэн дьарыктанар диэн этэ биһи күүспүтүнэн кими даҕаны хайаабат эбит обязательно кэлэн дьарыктанаҕыт диэн буотах этэ баҕалаах дьоннор кэлэн бэйэлэрэ дьарыктаналлар этэ онно аҕыйах Наһаа элбэх киһи кэлбэт. Олото барарга ханаммыт Барарга ханаммыт киһи уонна бэйэтэ бириэмэлээх, баҕалаах киһи диэн кэлэр этэ. Оннук баран кэлбиттэрэ бастакы группа. Онтон уже иккис группаттан хаалан уже обязательно диэн оҥоппут. Обязательно буолбутун кэнниттэн сразу результат сразу көстүбүтэ, уолаттар сразу бэйэлэрин көрдөрөн киирэн барбыттара. Уонна ол обязательныйга уже бэйэлэрэ слаживание ааһаллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, ким хайдах киһитин, ким тугун уже барыта көссөн кэлэр. Уонна уже сыыйа-баайа отсеивайдаан ким сыыллар сыыллаан, ким хайдах хайыыр оннук барыта оннук буолар эбит. Очоно итиннэ аҥардас били эт-хаан эрэ түнэрчилии буолбакка бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһии Бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһии туох иксин оннук. Основной өттө медицинаҕа биһиэхэ сытар. Бот. Тоҕо диэтэргин киһи олоҕо ити быһылаан кэмигэр биир-икки мүнүүтэ тутулуктаах. Мин баҕаа бар сылдьыбытым ээ. Уонна кирээкин кытта олох атмосферата үрдээх ол дойду курдук хайдах эрэ кэлэр дии ыарахан тыын курдук бар. Тоҕо иһин ити спортзалга сылдьар уолаттар ити спортивнай комплекстарга дьарыктана сиргэ сылдьар уолаттар бэйэлэрин спортзалдара хайдах буоллар төннөн кэлэ туралларын курдук биһи эмиэ улаханнык итинник тупсарына сатыыр туох буолбаппыт. Тоҕо диэки биһиэхэ спартанскай олох Онно бэлэмнэнэ баар буолуохтаах. Итинтиэпитигэр була сүүрбэттэн тахха куойкалаах казармалаахпыт, ыраах улуустартан кэлбит уонна манна дьонноругар мэһэй-таһай буолумаары гыммыт аймахтарыгар уолаттар эмиэ онно хоно сатан үрдүтүн Тэбиэрибит устатыыр итини өссө дириҥэтэн кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги бу түһүмэххэ холоннорбутун үллэстиэххэ. Николай Дмитриевич эмиэ ити опорный пуннар диэки бара сырыттыҥ. Онон те эйне гуманитарнай көмөксүн буолуо дии соруккун кэпсээри туох суруктаах? Ото бу бу билим бара дьаммат эме Иван Петровичтагыта көрсүбүтүм Новочеркасскайга Ростов на Дону куоракка сылдьыбытым уонна хэтте пункт временного размещения диэннэри кэлийбиппит. Бу манна Херсонтан куотан кэлбит дьону кытта көрсөммүт. Кинилэргэ бу көмө ирдиирбит. Херсон олохтоохторо. Херсон олохтоохторо. Уонна бу кинилэргэ бу Саха сирин кэсээппит. Энник билигин бэйэлэрэ регионнар сылдьаннар кэпсииллэр. Хайдах үлэҕэ киирэр буллахтарына, жилищный сертификат ылыахтарын маар буллахтарына, ол үлэ туһунан кэпсээбиппит. Онон Саха сирин кэпсээбиппит хайдаҕын тугун хайдах үлүөххэ сөбүн. Онтон дьоннор буоллаҕына үксүтэ үксүлэрэ паспордарын ыла иликтэр этэ. Бу эмиэ вопростар бааллар этэ. Турбуттарына олор кэлбит дьоннор бааллар. 15 мүнөт иһэр куоппут дьоннор бааллар этэ. Украина армията атаакалыырыгар түргэн батык куотан бараллар. Тоҕо бу российскай балаһа кытта үлэспит дьоннор диэн дьону кинилэр хайга угаллар эбэтэр издевайся гыналлар инибит. Ол иһин оннук элбэх киһи куоппут. Олор кытта отон кэпсээтибит уонна оттон бу Саха сирин промышленноһын туһунан туох үлэ миэстэтэ баарын ону кэпсээтибит. Оттон дьон буоллаҕына интэриэһиргээн иһиттэ, ол эрээри оттон биир былааннара диэн төннүөхтэрин баараллар дьиэлэригэр, дойдуларыгар уонна бу чугастыы ити Ростовскай областка, Краснодарскай крайга, Воронежскайга ол диэки хааллахтарын баараллар. Оттон дьиэланнар олар эрэ иһин бир дойдуларын төннөллөрүн толкуйдуу сылдьаллар. Биһи Мурманскай областар, Воронежскай уонна Калугалар сылдьаннар эмиэ оннук презентация оҥорбуттар этэ. Ол ата регион дьоно барыта баран көрсүөхтээхтэр. Диэн сорук турар дуу эбэтэр? Бу биһиги хотугу луу илинтэн биһи бу бастакы сылдьыбыппыт. Бастакы сылдьыбыппыт, оннан оннук программа курдук бар. Сахамин Иванович, бу уопсайынан бу дьайыылар бэтэрээннэрин ассоциациятын кытта эн үлэлэспитиҥ ырааттаҕа дии. Бу инникиҥҥи конфликтартан халаан, онон дьэ бу бу сырыыга хайдах үлэлэһэр дьаҕатый политика өттүттэн, депутат өттүттэн? Мин общей военно-политической ситуацияны ахтан Номнуо биир сыл буолла специальная военная операция халаммыта. Россия президента Владимир Владимирович Путин Совет Безопасности, Совет Федерации, Госдума иннигэр аһаастык сыалы уонна соругу чопчулаан турар бу националистар кытта уонна сэбилэниилээх күстэри суох гынарга диэн. Ол иһин Россияҕа бу гибриднэй сэрии түмүгүнэн олорор дьоннор, регионнар Бу ветераннар уонна аныгы оҕолорбут мобилизованнайдар, доброволецтар бука бары бу дьайыыга кыттыылаах буолан хааллылар. Бу кыттыы тэрээһиннээхтик балаан ыйыттан аҕаламмыта Саха Республикатыгар. Маны Ил Дархаммыт икки ыйааҕын чопчулаан этиэххэ наада. Бу балаан ыйдааҕы ыйааҕы уонна этинньи ыйдааҕы ыйаахтара. Бу мобилизованнайдар уонна доброволецтар бу дьайыыга кытталларын кини чопчулаан социальнай миэрэни туох художество оҥоруохтааҕын этэн турар. Бу диэн этэр буоллаххына, гибриднай дьайыы бара турар. Гибриднай сэрии, ол аата судаарыстыбаны суох оҥороору араас ньыманы туһаналлар. Бу НАТО хэбилиниилээх күүстэр уонна коллективный Запад диэн. Гибриднай сэрии ис хоһооно диэн маннык прямой военный конфликт бар, ол таһынан экономическай санкциялар, диверсионная работа, оппоненнары үбүлээһин уонна да атын кибер дьайыыны оҥороннор судаарыстыбаны суох оҥораатыллар. Ол туһатыгар раздел тахсыахтаах художество раздела. Ону тохтоторго бу специальный военный дьайыы бара турар. Ону Саха Республикатын общественноһа бу уолаттар Иван Петрович уонна да атын уолаттар доброволецтар Айсен Сергеевич көҕүлээн сөптөөх дьайыыны уонна кыттыыны ыла сылдьаллар. Холобур, биһиги уолаттарбыт үс хайысханан кытта сылдьаллар. Бу Росгвардия өттүнэн доброволецтар Иван Петровичтаах дьаһайан халайан үлэлэтэ сылдьаллар уонна мобилизованнайдар балаҕан ыйыттан. Кинилэр биэс хайысхаҕа билин кыттыыны ыла сылдьаллар. Бу Старобельскай диэн хайысха, Солидарскай хайысха, Донецкай хайысха, Херсонскай уонна Запорожскай хайысха. Бу протяженноһа киэҥ, онно бу биһи уолаттарбыт бу үс хайысханнан тиэннэр үлэлии сылдьаллар. Ил Дархан бу специальная военная операция буолбутугар туора турбатаҕа, дьонун түмэн сөптөөх миэрэлэри ылан уолаттары өйөөн үлэбэтэ бара турар. Ил Түмэн бу хайысхаҕа Алтынньы ыйга төгүрүк остуол ыытан, мобилизацияламмыт уолаттарга, доброволецтарга художество республика өттүттэн туох миэрэ ылыллыахтааҕын эмиэ чопчулаан турар. Итинник үлэ барар опциянан уонна билигин биһиги өссө бу баран кэлбиттэрин кэнниттэн хайдах бу тыыннааҕын, туох туруктаахтарын билигин өссө кэпсэтэн бараммыт салгыы хайдах көмөлөһүөхтээхпитий, бу кииҥҥэ бэлэмнии төһө көмөлөһөрүн туһунан биһи кэпсэтиэхпит. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, күнү көрөөччүлэрбит ол кэнниттэн кэпсэтиигэ, ырытыһыыга эһигини эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нүөмэрдэрэ уларыйбаттар, бу WhatsApp-ка көстөн тураллар. Онон бу WhatsApp-ка ыйытыылар киирдилэр. Онон эһиги бу ыйытыыларгытыгар бу биллэн турар бу эйгэҕэ үлэлэһэ сылдьар дьон хоруйдары биэриэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Онон кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Инники кирбиигэ биһиги биир дойдулаахтарбыт хайдах сылдьалларын көрөн-истэн кэллилэр. Онон бу туһунан биһиги бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Онон кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Иван Петрович, дьэ билигин ити эттиҥ дии, холобура, хамандыырдарын ортууллар, ол аты биһи уолаттарбыт бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр, үлэ түмүгэ көстөн эрэр диэн. Оттон Осена балаһыанньа хайдаҕый, итиннэ уолаттар ырыылара, туруктара хайдаҕын бу кэпсиэххэ Онтон ити уолаттар үлэлэрэ бу инструктордарбыт үлэлэрэ буоллаҕа дии. Ити ааспыт передача эми кытыннарбыккытыгар этэн аһарбытым биэс уолбун ити бэйэм доҕорбор Герой России Лысюк Сергей Ивановичка үөрэттэрин аҕалбыппыт ити внутренние войска Краповой билеттэрин центрыгар. Бу Георгий эмиэ онно үөрэнэн кэлбитэ. Итини этэн тураммын мин ити биһи уолаттарбыт элбэх героическай туохтары оҥороллор. Ону билигин кэммит-кэрдиибит, быһылааммыт даҕаны буола турара билигин аһаҕастык кэпсииргэ хайдары удобнайа суох буолар. Ол иһин киһи мээнэ бу киһи диэн, бу улуус диэн этиэн баҕарбытын да үрдүнэн кыайан эппэт. Биһи уолаттар бу буолла билигин бу тумус курдук ити Луганскай өттүттэн анараа өттүгэр киириигэ биһиэннэрэ эрэ дьөлөөнньө сыталлар, ону икки өттүттэн тэҥнии сатыыллар, анараалар киирэннэр биһи дьоммутун маннык саба охсоннор, биһиэннэрэ саамай стратегическай үрдэли ылан олороллор икки бөһүөлэги. Ону үс өттүттэн онтон тохтоло суох түһэ турар, ону ити биһи тиийэр дьоммут уолаттарбын мин төһө да баҕарбатарбын син биир туохха үөрэниэхтэрин, туохха үөрэтиэхтэрин наада буолан уолаттарбын илдьэ сылдьан онно сырыттахпыт бэйэбит үөрэппит уолаттарбыт тэҥҥэ хонон бииргэ аһаан онно сылдьыһан разведкабыт уолаттарын кытта игин төттөрү-таары. Ол ону этэн туран этиэм этэ биһи уолаттарбыт олох чыҥха атыттар эбит. Биһи ол уолаттарбыт салайан олорор батальоннарыгар атын куораттары атын центральный өксө центральныйдар батта дьи куораттар игин Воронежтар игин бааллар игин Ржевтэр Курскай уолаттарын игин барытын аҕаланнар биһинэрэ холбооннор биһи уолаттарбыт салайан дьаһдьаллар. Онно ити командованиелара да хайҕыыр. Ол иһин пока нормально дьаллар диэххэ сөп. Аны тууга диэххэ сөп. Биһиэхэ билигин январьтан ыла сэ январьтан ыла туох буолла. Бу сууттана сылдьыбыттары добровольцтарга ылбаккыт диэн. Даже погашенный буоллаҕына диэн. Ханна ылбаккыт? Погашенный ваши ти добровольцтарга ылбаккыт диэн буолан хаалбыт. Ону военкоматтар биһиэн так тиийбиппит кэннэ биирдэрэ анараата биллэрдилэр. Оннук эмиэ мэһэйдээх оҕус буолар. Хас биир киһи бэйэтин дьылҕатын уларытаары, бэйэтин атын баҕар көнөр да суолгуттан ээри уруккутун суох оҥорон ийэ дойдутугар иэстээх курдук санана сылдьаллар ити ото зонаҕа диэн быһаччы этиэххэ зонаҕа иҥин олорор уолаттар уонна олоро да сылдьыбыт уолаттар ону баран эттэххэ өр сылларга диир алдьархай өр суруктаах олорбут уолаттар биһи уолаттарбыты кытта бииргэ сылдьаллар хорсун быһыылары эмиэ алдьархай оҥортуу сылдьаллар олох бу эн олорбутун эн оннук этин диэн курдук хаһан да эппэккэлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык бырааттыы убай курдук бииргэ хонон бииргэ аһаан сылдьаллар олох. Киһи бу киһи ама олорбута Биир сыллаах уруттаах дьаллар булаҕа диэн да. Итинник курдук биир биир суругу толорооччу. Георгий холобур итиэн хааччыллыы өттүн ийэ хайдах быһыылааҕый? Онно эн анараатах сылдьан көрбүт киһи бу билигин хону тугу бэлэмниирбит өссө ордук наада эбит диэн көрөҕүн. Хааччыллыы туһунан эттэххинэ махталбытын правительство тирдиэхпит биһи уолаттарбытыгар олох Туохтан бу бүттэххинэ барыта баар. Холобура, атын регион добровольцтарыгар тэҥнээн көрдөххүнэ буоллаҕына, биһи уолаттарбытыгар аҥардас Москваттан аҕалаан төбө бэргэһэлэр туохтара тиийэ барыта баар. Атын регионнарга ылаҕын туохтара да атын тугу да биэрбэттэр эбит. Бэлэмнээбэттэр даҕаны кинилэргэ тугу да биэрбэттэр. Просто добровольно кэлбит дьоннору киллэрэн иһэллэр. Биһи буоллаҕына биһиэхэ иһин балтараа ыйтан икки ыйга дьарыктаналлар, барыларын таҕыннараллар, антах илдьэн биэрэллэр уонна тэҥҥэ уолаттар бэйэлэрэ сылдьаллар бэтэҥҥэ. Ити фонда тэриллибитэ саамай себебит уонна ити фонданан аһа сүрдүк ырытаннар туохтууллар холобура бу Николай Дмитриевичтэй бэйэлэрэ инициативаларынан тэрийбиттэрэ ол уолатыбыта махталлар. Атын регионнар биһиэннэригэр сыһыннахтарына олору ол антах тиигэ эмиэ биһи уолатыбыт бэйэлэрин кэттэн бэссэннэр хайааннар атын даже кэлбэтэхтэр тыллананнар эмиэ холбонон бараллар. Инне сюжет бар этэ дии биһиэхэ. Ону көрдөрөбүт пожалуйста. Ити биһиги уолаттарбыт атын омук уолаттарыгар иметтэн бэйэбэлэр көмөлөһөн манна устан ыыппыттарын эһиэханан көрдөрөбүт баһаста көрүөххэ. Бу брат, вы откуда? Да, вы откуда этот? А? Санадарь, Чукотский район. Ага, вот позывной Умка присоединился к нашему отряду. Давай своим друзьям, якутянам пару слов скажи, пожалуйста. Всего хорошего, всего наилучшего. Всего самого самого отличного. Парни своими поделились? Да, да. От республики, которую Хорошо одели меня. Все одели, обули и остальное выдали, Все да? остальное там лежит. Броня, броня, все, все хорошо, все отлично. Пожелания нашей Спасибо, республики. спасибо вашему народу, что так хорошо позаботились о нас. Чукотки тоже, что так сделали хорошо. Любя- Броню дали, любя, каски дали, все Вам, любя, наши парни, какую позывной дали? Мне Ага. Умка. Вот так, заблудившие парни удали. Ну, давай тебе желаю удачи. Давайте пожму руку. Сейчас, сейчас. Можете отправить маме? Я там этот отправлю тебе. Ага. А не, у меня нету номера. Не, не, не. Ити курдук биир дылаахтарбыт көмөлөһө сылдьалларын көрөн киһи үөрэр. Николай Дмитриевич, биир көмө Биһиэхэ олох бастакыттан инник улахан көмө бардаҕа дии. Бу тута хаалнаат ол үннү дэттэн. Билим бу ити бу кырдьык Боотур отряд туга обеспечениете үчүгэй. Олор эрэртэн хим биринэ проблемалар баалар бу биһи мобилизованныйдарбытыгар тириэрдэргэ, тоҕо диэтэргэр билигин бу Херсон, Запорожье өттө балаһыанньата ыарахан буолан онно билигин ити вопрос хаҥардыы көрүллэ тиэрдэн биэрии вопроһа ыараханнык турар. Итиннэ холобур уолаттар тугу да ылбатах уолаттар эмиэ билин баалар, кистэлэҥ буолбатах. Онно кинилэргэ тиэргэ онно сыала дело буолар бу барар уолаттарбыт билигин холобур анараа сылдьар үлэлии сылдьар уолаттарбыт страховкалара оһо. Кинилэр страховканы сатаан бу коммерческий тэрилтэ оҥорбот, бу манна туспа уураахтар наадалар. Ол онон эмиэ билигин салалта билэр, ол онно үлэ бара турар. Ол эрэр кэккэ вопростар бааллар бу кырдьык тириэрдиигэ. Аны туран буолла холур ол вопростары быһаарса эмиэ сылдьабыт. Билигин бу Андрей Сандаминович бэйэтэ кэлиэн кэллэ. Кини бэйэтин өссө кэпсиэҕэ. Бу Херсонская область администрациятын кытта көрүстэ, байыаннайдар кытта көрүстэ. Онно холур билигин табылыннаҕын онно эмиэ биир база оҥоһуллуохтаах. Бу базалары биһи маннык предложениелаахпыт, оннуттан өйөбүлү ылан эрэбит. Билигин кырдык сүүрэн-көтөн хамнаныахха наада. Бу базаҕа холур уолаттар кэлэллэр, биир-икки күҥҥэ сынньаналлар, танналлар, сууналлар, тарааналлар, экипировкалан бараннар баралларын курдук. Уонна онно кыаллар буоллаҕына өссө ити Ростовтан арый тэйиччи сүргэ эмиэ база аһылынна. Ол онно холур билигин волонтердары үлэтэммит холур ас астааһын сахалыы холур ас астаабыт киһи диэн оннук эмиэ туруорса сылдьабыт. Чолкайдыхара чоҕун ити холобура Херсонскай Запорожье өттүтүгэр сылдьар уолаттар тахсан бэйэлэрэ ылалларын курдук үлэ барыахтаах диэн. Онно билигин Херсонскай областка геническэй диэн куорат баар, билиҥҥи беременнай столицалара. Ол онно база оҥоруохпутун баҕарабыт. Оттон билэн турар хаччы хаччы наада, онно үлэһит дьоннор наадалар, оттон мин санаабар ити вопрос быһаарыллыаҕа диэн эрэнэбит. Оттон эмиэ туруорса сылдьабыт ол вопроһу. А так билигин холобур ынтах биһи представителлаахпыт атын атын хатан эппэппин пока. Кини буолла бу командование кытта, комендатураны кытта уже сибээстэрдээх, кэпсэтиилээх, онно холобур уолтары командованиелар бир-икки күҥҥэ ыытыахтарын сөп. Онно холобур бу хаха иһирэттэн кэлбэттэр буолла. Ол иһин хотя бы онно базаҕа кэлэннэр хуунан тараанан кэпсэтэн кыратык эмтэнэн баар өссө массажистары ыытыахпыт хайыахпыт. Отон мен баҕалар элбэхтэр. Роман Петрович, ичи хорсун быһыы диэҥҥэ тохтуоххар итини холобура хайдах хорсун быһыыларын туһунан ити уолаттарбыт хорсун быһыыларын туһунан этиэххэ Хорсун быһыылары биһи уолаттарбыт балай эмэни оҥороллор диэн этиэххэ сөп. Онтон боростуойун эттэххэ ити туох уолаттарбыт разведкаларбыт уолаттарын мин биир даатаны этиэхпин сөп. Бу ааспыт субуотаны. Ону туох буолбутун билигин онтон ититэн аһарбытым курдук киһи наһаа кэпсээбэт туоҕа. Только кэнники бу маны эппит эбит диэн курдук бу төрдүс февраль га биһи уолаттарбыт улахан хорсун быһыыны оҥордулар. Ол ону ити даатаны өйдөөн эрэ кэбиһин диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Уонна онно биһи уолаттарбыт олох үрдүк наҕараадаҕа түһэриллибиттэрэ биллэн бар. Тоҕо диэтэккит уже ити командир дивизии соҕоммахтайан бу саха сирин уолаттарын сахалар эрэ буолбатах барыбытын биһиэхэ онно араас омуктардаахпыт. Олор ситиһиилэрин хайҕаан түһэрин диэн туохтаан турар. Мин бэйэм штабка тиийэммин ити бэйэбит штабпытыгар батальон киэнигэр олордохпуна сурук тигинэн кэлбитэ ити тугуна электроннайынан ону бу уолаттаргытын тоҕо түһэрбэтигит диэн уон уолу эбиэнэ олох элбэх испиэһэк онно эбии бу дьоҥҥутун умнубуккут диэн бэйэлэрэ уон киһини икки уолу мужествоҕа үс уолу за заслуги перед Отечеством медаль ордена иккис степеҥҥэ биэс уолу за отвагу мэтээлгэ эбии түһэрин бу түһэн сытар дьоннугут туохтарыгар эбиликчи. Онтон буоллаҕына биир случайы кэпсиэхпин ити хастан даҕаны биир случайы кэпсиэхпин сөп позициянан дии уолаттар икки өттүттэн ытыалаһа турдахтарына биһи уолаттарбыт зенитнэй установканы Уралга тиэйэ сылдьаннар урукку аҕа убайбыт киэн туттар артиллериспит Протодьяконов Курска дугааҕа туттубут курдук туох Сталинград киинэ туттубутун курдук позициялар икки ардылара Уралынан маннык сүүрдэн киирэннэр икки ардылара киирэннэр. ытыалыы-ытыалыылар тахсан иһэннэр анараалар туох ити боеприпастаах ыскылааттарын үнтүртэ талаа биэрэллэр. Ону ол сүүрэн тахсыбыттарыг ээ сүүрдэн маннык таххан бардахта Уралынан. Ону ол ат позицияларыгар киирэн истэхтэринэ ол атын туохтар бэйэбит российскай войскаларбыт туохта ытыстарын таһа таһара сахалар оло маладьыстар диэн ыйыахтаһы ону ити сибиртиэнний түрүк чиби курдук ити адьахайдаах хасса уох киһи ону ити суоппаргын далан көр ытат дьоҥҥун далан көр наводчиктаргын далан көр ону тиэллэ дьон онно киирэн тахсыбыттар ону мин бэйэм бу Эмиэ кыра оҕус киһибин. Ону миигинээҕэр хачаайы кыра уҥуохтаах уолаттар. Кытыгырастар Диэтэххэ, биһиги дьоммут сымсалара уонна хасса. Бу манна үөрэнэ сыттахтарына Георгий киһи оннугар гыныахтара диэбэт дьоннорун сөҕүмэр көрдөрүүлэри уонна ити туохтары киирэллэр эбит. Сөп өссө салгыы кэпсэтиэхпит, эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, реклама кэнниттэн салгыахпыт. Эһиги ыйытыыларгытыгар эмиэ кэлэр түһүмэхтэрбитигэр өҥөйөн ааһыахпыт, онон хоруйа олорорун диэн ыҥырабыт. Кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Саха уолаттара барахсаттар этэҥҥэ эрэ сырыттыннар, аар айыылар арчылыы көмүскүө эрэ сырыттыннар, этэҥҥэ кыайан-хотон төрөөбүт буордарыгар эрэ үктэнниннэр, дом-дом-дом диэн бу биир көрөөччүбүт алгыһын ыытар. Ити курдук биһиги эмиэ хас биирдии манна олохтоох дьон үтүө санааны тиэртэхпитинэ эмиэ ханыахпар кинилэргэ эмиэ оттон салгын кукка иҥэ диэн биһэрин эбит. Оттон бүгүн биһиги бу уолаттарбыт хайдах сылдьалларый, салгыы хайдах биһи манналарын көмөлөһүөхтээхпитий диэн кэпсэтэбит. Биһиэхэ бу түһүмэхпитин көрөөччү саҕалыыр буолла, онон киирбит түлүпүөнү эфиргэ таһаарабыт. Алло, истэбит үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит, дорообо. Дорообо, мин Тупсун алгыстардаах диэн Ньурбаттан эрийдим. Биһиги күтүөппүт эдэр ыал кэргэннэнээт даҕаны субуоҕа мобилизациянан барбыта. Кэргэнэ буолла билигин декреккэ уже барда, ону хайдах ити декреккэ барбыт кэргэннээх эҥин эдэр ыччаттары, эдэр оҕолору хайдах төннөттөрүөххэ сөбүй диэн боппуруостаахпыт. Кини хас хас оҕотой бастакы дуу элбэх Бастакы оҕото. Бастакы оҕото. Сөп өйдөөтүм. Аха махтал эриэн кэлбиккэр. Дьэ Иван Петрович аһаттан Итиннэ эн этэҕин дуу сахалыылаан Ким баҕарар этиэн сөп гынан баран мин бэйэм мнением этэн кэбиһиим. Анаан. Бэйэм Ити буоллаҕына ити туохха анал центрдар арыллыбыттара олор контактарын булаҥҥыт эһиги олор тахсыаххытын сөп юристарга обращайся гыныаххытын сөп иккиһинэн уонна буоллаҕына бастакынан ханна военкоматтан ыҥырыллыбыттар ол аата эһиги Ньурба военкоматыгар хара маҥнайгытынан онно киирэҥҥит сүбэлэттэриэххитин наада Итини мин эмиэ ырдатыахпын сөп. Государство өттүттэн, федеральный органнартан, республиканскай органнартан уонна муниципальный органнартан тустаах миэрэлэр ылылла тураллар. Билиҥҥи туругунан 75 миэрэ бар. Бу мобилизованнайдарга уонна доброволецтарга көмө оҥорорго. Бу государство өттүттэн гарантия, холобур, үлэтин хаалларыыга, кэлбит уолаттарга үлэннэн хааччыйыыга, урбаанньыттарга налогтарын боппуруоһа, транспортнай, налоговай преференцияларыгар тиийэ. Министерство обороны быһааран турар үс оҕолоох мобилизованный доброволец ыҥырыллыбат диэн. Бу истээччи ыйыппытынан кини кэргэнэ оҕотох киһини иитэр буоллаҕына, кэргэнэ оҕотох өссө оҕоломмут буоллаҕына, бу кэргэниттэн уонна обществоттан ходатайство барыннады. Эмиэ военкомат через Иван Петрович Шепкетте. Оччоҕо бу киһи балаһыанньатыгар киирэн, кини оҕотоҕун дьонун иитэр буоллаҕына, бу киһи демобилизацияланан сөп. Бу миэрэлэр билигин индивидуально көрүллэр Николай Дмитриевич этэн турар единый центр тэриллибитэ. Ну буоллаҕына Федотов Андрей Сандаминович алайан олорор. Ол иһин бу ыарахан боппуруостардаах уонна туспа көрүүлээх дьоннор биирдиилээн хайыбыланньа быһыытынан депутаттаргар либо бу единый центрга кэлэн вопростарын индивидуально быһаарсыахтарын наада. Ол өттүнэн үлэ бара турар. Комитет өттүнэн, центр өттүнэн уонна бу военнай дьайыы ветераннарын өттүттэн эмиэ содействие бар. Итиннэ уонна ити оҕоломмут буоллахтарына эбэтэр бу холобур дьиэ кэргэннэр туора буоллаҕына уон хонукка дылы уонна уоппуска биэриэхтэрин сөп. Ону час командиригар командиригар рапорт суруйуон наада. Бу оҕолоннум диэн миэхэ буолла уон күннээх уоппуска биэр диэн. Ол онно проеһын күнэ киирбэт. Бу холобур хайдах кэлэрин ол ол ааҕыллыбат. Уон күн манна кэлэн оҕотун көрөн үөрүүтүн үллэстэн баран. Ом оччо кини айаннаан иһэр ол уон хонук киирбэт эбит да. Айана Ону киирбэт. ону сайбылынньаны Икки күнү биэрээччилэр. Айанга. Туда Ото сайбылынньаны ханна хоруйар? Ол ата түөрт күн. Ону рапорт командиригар биэриэхтээх. Оччо сылдьар киһи. Аха. Ону связка таастаан иккиэн тиэхтэрин сөп буолар. Аха, бу оҕолон обычно так береллер. Бу манна итиннэ хабанна ыйытыы наһал бэтэһэ хол итини быһарын кибиэххэ уонна чопчулуохха холору бу биэс оҕолоох киһини тоҕо төнүннэрбэттэрий түөрт үс оҕолоох аҕа алтынньы төрдүс күнүгэр мобилизацияламмыт аҕаны төнүннэриэхтэрин сөп дуо диэн суруйаллар. Уонна миэхэ бэйэбэр ыйыталлар бу мин билэр киһим үс оҕолоох, ону төрдүһүн кэргэнэ хат сылдьар, иннигэнэн кинини биһи төннөрүөхпүтүн сөп диэн. Оччоҕуна итиннэ? Ол дьоннор төннүөхтэрин сөп. Үһүс октябрьтан ыла ыҥыраллыбыттар. Төннүөн сөп. Төннүөхтэрин сөп. Бу 4 октября диэн плана Үһүс октябрьтан ыла дьиэннээх. Итиннэ 122 диэн нөмер бар биһиэхэ. 122 оттон биир диэн атыгын. Ол онно оператордар эппиэттииллэр. Онно этиллибит вопрос хотторууга киирэр ааккытын, холгутун уонна телефоҥҥутун төптөрү нөмергитин хааллардаххытына, ол онно төптөрү эһиэхэ этиэхтээхтэр. Эбэбит да Сахамович. Бу мобилизованнайдар уонна доброволецтар социальнай өйөбүллэригэр улахан болҕомто уурулла турар билин. Айсен Сергеевич өттүттэн, Ил Түмэн депутаттарыттан уонна бу үлэлии турар единый центртан. Вопрос сүрүннээн бу көрөөччүлэрбит эппит вопростары бааллар. Үс оҕолоох, түөрт оҕолоох, биэс оҕолоох дьоннор тоҕо төннүбэттэр диэн. Кинилэр хайбылыанньа суруйаннар, бу колл-центрга тахсаннар, либо военкомат нөҥүө, либо ол кыаттарбат буоллаҕына центр күүһүн холбоон төннөргө үлэ барар, только индивидуально барар. Оттон уопсайынан эттэххэ бу дойду үрдүнэн 9000 курдук киһи киһини төннөрбүттэрэ, биһиэхэ оттон республикаҕа 300-тэн тахса киһи төннөн кэлбитэ. Көрөөччү бар, эфиргэ таһарыахха истэбит, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, здорово, здорово. Үтүөкээннэн дороба, ха? Здорово. Мин эти вопрос береккин баҕарабын этим Ньурбаттан звоннулум бу. Мен ол бу мобилизацияны бастакынна бар бутабына били передовой гүлеги тээппиттэрэ. Оны сүүс деңге туох хагастаабыта. Узводка били ыалай таагас аппыкылар туох энче. Обмундирование. Оны сүүр бэһис декабрьга толоруох туолуоҕа диэбиттэр онтон бу выполнено диэбиттэр уонна бу аадырыска тиийэ-илик хатаан ылбакка сылдьар. Ону механизмы хайдах барарын хайдах этиэххэ да баалта. Тус адрестаах туох Адресной. посылка. Ага, сөп Именно бу маннык чаас, маннык киһи диэн. Отдельно оперативный штаб бар. Дмитрий Николаевич Лепчиков халайар бу штабы бу бу посылкалар тиэллэрин онно ти биооборудование тиэрин итиннэ буолла бу эфир кэнниттэн миэхэ чоҕуна өрүөх дьарым мен кинилэр кытта иһини холбуоҕум. Чонник тустаах адрестар адрестаах тус адрестаах тус адрестаах оттон билин эппитим ыарахан буолар. Запорожскай уонна Херсонскай ыарахан буолар. Запорожскай уонна Херсонскай областка сүрдээх ыарахаттар бааллар. Билин онно үлэлиих диэк киһибит суох. Посылка даҕаны, көмө даҕаны Бэтэрээт түөр кэлэ турар. Дынырга, ылынырга холот тиийэр. Иван Петрович, онно итиннэ өссө хамаандаҕа быраастар эмиэ бар булуктаахтар эбит. Итини Итиннэ мин махтана таарыйабын, ити быраастар тустарынан чопчулаан этиэхпин баҕарабын. Тоҕо дьиэтэргэ биһиги буоллаҕына ити уолаттарбытыгар хайаан даҕаны икки-үс үчүгэй быраастары кыбытан ыытабыт. Онон туоппут буоллаҕына былдьаһыктардаах. Биһи дьоммут нейрохирург, травматолог, анестезиолог им буолаллар. Ол быыһыгар өссө заслуженный эй дуо отличник здравоохранения России баар буолар, кандидат медицинских наук баар буолар. Ол иһин уонна ити улуус главнай быраастарын иин кэпсэтэммит ыытабыт, уолаттарбыт ити харысхаллаах уонна туома буоллахтар да түргэн көмө оҥордунар диэммит. Онтуоппут буоллаҕына ити тиийэн истэхтэрэ быһа тарданнар бэттэх ити госпиталларга хааллартыы сатыыллар. Ону дьэ ити буустарга барыыга дьэ быраас баар буоллаҕа тахсыман иин диэн чалбас бэйэбит дьоммутугар туохтуубут. Ону бу билигин икки барбыт бырааспыт эмиэ этэҥҥэ бэйэбит тиэртибит дьоммутугар оттон быһата эттэххэ окуопаҕа бэйэлэрин уолаттарын кытта сылдьаллар баҕа өттүлэринэн. Онон мин ити манан түгэнинэн туһанаммын Лена Николаевнаҕа бэйэбит министрбитигэр махтаныам этэ. Биһи уолаттарбыт кэлэннэр көрдөһөннөр итинник заявление суруйар түгэннэригэр наар куруутун сөбүлэһэн илии баттыыр. Конечно, бэйэбит дойдубутугар манна быраас тиийбэтэ эмиэ биллэрин учуоттаан киһи туохтуур буолааччы. Онтон ити үөрэтэр кииҥҥитигэр бу Иван Петрович эрдэ этэн аһарбыта дии медицинаҕа улахан болҕомтону уурабыт диэн дии. Итиннэ холобур эһигини инструктордар эһиги онну бэйэҕит үөрэммиккит дуу эбэтэр анал идэлээх дьон кэлин үөрэтэллэр дуу? Биһи техническэй миэсинэ дьиҥҥэ үөрэммиппит. Ону таһынан өссө биир эрдэ сылдьыбыт буоллаах этибит. Туох Украинаҕа СВО-ҕа эрдэттэн буоллаах этибит. Ол буолбут эмиэ кэлэн көрдөрбүтэ, хайаабыта уолаттары баларын тактическай медицина диэҥҥэ олох үчүгэй үөрэппитэ, бэйэтэ саҥа инструкторынан атын сиргэ эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Точно ханна үлэлээбитин эппэппит. А так олох үчүгэйдик үлэлээбитэ уонна ол уол кэлэн көрдөрөн хайаан барыларын эмиэ үөрэтэн оннук биһиэхэ эмиэ эбии билии үөрэн хайаан оннук медицинскэй үчүгэйдик үөрэтэн. Ожоговайтан Светлана Владимировна бэйэтэ кэлэр, бэйэтин быраастары ыыталыыр, травматологиялар эмиэ кэлэллэр, үөрэтэллэр. Ону тэҥэ буоллаҕына ити туох биһиэхэ эмиэ биир аатырбыт спортсмеммит эмиэ баран Ахматтарга бара үөрэнэн кэлбитэ. Ол киһи волонтер курдук бэйэтэ эмиэ кэлэн баҕа өттүнэн бу күн бүгүҥҥэ дылы уолаттарыгар көмөлөһө хайыы сылдьар. Онон быраастарынан пока биһиги туох да дефицит суох курдук үчүгэй. Кэлэ бара сылдьар уолаттар бу хынньана кэлбит уолаттар наар бу центрга кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын кэпсииллэр дии. Билин бу сотору ким кэлиэхтээх биир сапер ол кэлиэхтээх инженерный войска сылдьыбыт билин ранение кэттэн эмтэнэ сылдьар. Старший лейтенант. Ол ол кэлэн эмиэ бу бу билиҥҥи тумбиннилэр хайдах туох баарат барытын эмиэ кэлэн уоттар үөрэтиэхтээх. Москваттан кэлэр. Итиннэ биир бар бу Иван Петрович Георгий эппэккэ олороллор. Бу уолаттар, инструктордар Иван Петрович уонна да атын уолаттар общественный үлэ курдук дьарыктана сылдьаллар. Кинилэр бу доброволец быһыытынан барар уолаттары компетенцияларын уонна специализацияларын чопчулаан медицинскэй первичная подготовканы ыытаннар, бэлэм уолаттары ыытаннар бу командирдар махталлара улахан. Но бу үлэни кинилэр общественнай нагрузка ылдыгыта сылдьаллар. Ол иһин кэлиҥҥи кэмҥэ бу инструктордар тугу туруорсаллар. Уже системный буолар, заявка киирэ олорор. Буолаттар үөрэтиҥ, буолаттар үөрэтиҥ диэн. Кинилэр үлэлэрэ төлөнөр кэмэ кэллэ дии саныыбыт. Ааспыкка Николай Дмитриевич Шеметьев биһиги уонна бу Николай Дмитриевичтаах инициатива киллэрэн турабыт. Бу үлэлии сылдьар уолаттар постоянно штатное расписание киирэннэр художественное казенное учреждение хайысхатынан хамнастаах үлэҕэ үлэлиэхтэрин наада. Кинилэр эппиэтинэһи ылаллар. Вот ити хамнастаах үлэҕэ үлэлиэхтэрин наада диэҥҥэ биһиги ити кэлэн баран үлэлиир туһунан эмиэ өссө кэпсэтиэхпит. Билигин эмиэ тохтобулга барабыт, реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. 122 диэн нүмер күндү көрөөччүлэрбит санатабыт. Бу 122 диэн нүмергэ эһиги эбии баттыыр нүмергит биир диэн онно хоруйдары биэриэхтэрэ. Реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Төрдүнүккэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ биһиги студия нөмүрбүт уларыйбат эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп биһиги ааспыт түһүмэхпит түмүктэнэр диэри Сахамин Миланович бу үлэҕэ кэлэн баран үлэҕэ киирилэрин туһунан биир эмиэ биир сытыытык турар ыйытыыны таарыйдыҥ дьэ ити вопрос хады баарылан сөбүй Кэлиҥҥи кэмҥэ уолаттар төннөллөр. Ким демобилизация өттүнэн, ким по ранению, ким контрагын срога бүтэн. Манна буоллаҕына художество өттүттэн гарантия бэриллэн турар. Бу киһи барыан иннинэ үлэлээх буоллаҕына, үлэннэн хааччыйбыт тэрилтэтэ үлэтин миэстэтин биэриэхтээх диэн. Бырабыыталыста уурааҕа бар. Онтон үлэтэ суох уол буоллаҕына, Манна Айсен Сергеевич Хордаҕа бар, Центр занятости диэн тэрилтэ бу уолаттары үлэҕэ сыһыарыыга үлэни ыытыахтаах. Бу үлэни саҕалаатылар. Аны буоллаҕына уолаттар эмиэ бэйэлэрэ этинэллэр. Ханнык эйгэҕэ, ханнык үлэҕэ үлэлиэхтэрин сөбүн. Бу манна Иван Петровичтаах улахан индивидуальнай үлэни ыыта сылдьаллар. Бука бары промышленностька киириэхтэрин баҕарбаттар диэн буотах, ким эрэ промышленностька сыстыан баҕарар, ким эрэ тэрилтэҕэ. Ол иһин кинилэр санааларын учуоттаан хас биирдии уолу сыһыарааһыҥҥа үлэ бара турар. Аны эһэтигит уолаттары авиалесохранаҕа сыһыаран айылҕа эйгэтигэр үлэлэтэн социальнай реабилитация курдук ыытыахха диэн этиилээххит. Иван Петрович. Ол иһин буоллаҕына бу манна эмиэ бырабыыталыстыбаҕа Георгий Николаевичка Министерство экологии этэн турабыт. Бу уолаттар авиалесохрана өттүнэн ойуур охранатыгар, айылҕа харыстабылыгар үлэлиэхтэрин баарын буоллахтарына сыһыаран үлэлэтиэххэ диэн. Аны билигин саҥа хайысха барда. Уол специальноһа уонна компетенцията суох буоллаҕына, билигин кинини үөрэтиэхтээхтэр. Переподготовка ыытаннар, художество уһуутугар үөрэтэннэр, кини баҕалаах хайысхатыгар үлэтигэр сыһыарарга үлэ барыахтаах. Вот эти авиалесохраны гетигер кыаллар вопрос, да? Ити кыаллар, ону бу уже баҕалаах уолаттары ыыталыылар. Бу бу көрөччүттэн киирбит ыйытыыны көрөн аһарбытым, ити үлэҕэ сыһына ону булбатым. Ол гынан баран өдүүрбүнэн үлэлии сылдьыбыт үлэтигэр төннөн кэлбитин үлэтигэр ылбатахтар диэн курдук ыйытыылар эмиэ Оннукка оннукка ити буоллаҕына үлэннэ хааччыйыы бу уол быраабын кэһиитэ. Манна быһалыы прокурорга тиийиэххэ сөп, правительство бу центрга кэлиэххэ сөп, либо олорор улууһун депутатыгар туохтан көмө көрдүөн наада. Көрөөччүнү холбуохха эрэ эфиргэ таһаарабыт, истэбит үтүө киһинэн. Алло. Алло, телефонунан кэпсэтиэххэ эрэ телевизоргын кыратык кыччата түһүөххүн сөп эбэтэр телевизортан тэйэн биэриэххин сөп. Алло. Алло, алло. Аха, истэбит дроба. Аа, дорооболорум бамматтан тиийдим. Бэйэм боппуруос баар маннык. Мин уолум бу күһүн араанньы буолан Алло, алло. Сөп, сөп, истэбит. Аҥаран ис. Аҥарабын, ха. Бу күһүн араанньы буолан Москванан тугунан Ярославскайынан госпиталларга эмтэнэн кэлбитэ. Ону кэлэрин чааһыгар Владивостокка ыыталлар эбит Сергеевка диэҥҥэ. Онно тиийбитин биир ый опуска биэрбиттэрэ. Онтугата бүппүтэ. Ол бүппүтүн кэннэ те бу дойдута кэллэ ол Владивостоктан манна бүппүтүн кэннэ манна быраастарга эмтэнэн балыыһа баран ыспыраакы биэрбиттэрэ. Оттон үчүгэй буолар иккин диэн. Онно ол ыспыраакатын ыыппытын эрийэннэр туох диэбиттэр. То короче, билиммэппин маны диэн. Бу гражданскайдар диэн эптиэ. Онон кэлэргэ тиийэн диэбиттэр. Ону буллантан уол ол антахта бар уотрыттатан биллэр уже билин кистэр буотах хоҕуруунан интон халлаат тоҕо халлааты уотта бытаахты таахтыыллар. Олору да то бигэ бу туо кэсэтэбин дии онно Владивостокаттан эмиэстэргэ пулу олох уонтан тахха уол таах эмиэ оннук торуоскалаах уотта сылдьаллар диэн буолар. Ол уоттар хорохторун олохтон дойдулар ыыппаттар эбит. Онун боппуруо маннык конкретно эптиэ. Бу боппуруос кырдьык ханна да көтөҕүллүбэт да хайдах бу төһөлөөх элбэх уолтан кэлиэ уонна бары Владивостогуна диэн кэлэллэр. Аны билин төттөрү бу торуоскалаах дьыл уулу кэлэр кэлэҕин хаба эбэһээт дии олороллор. Или олохтоҕун прокуратура биэрэппит диэн этэн ылбыттар этэ. Инник боппуруоска биһи бу хаха эригэр биһи бэйэбит уотапытын комиссиялиир дуу, туох дуу диэн көрөн бу негоден диэн кыайан таһаарар кыахпыт суох да бу. Ити этэргэ дылы ханна да көтөҕүллүбэт боппуруос суох хайдах мин боппуруос итини өйдөнөр быһалаахпат да. Өйдөннө, сөп. Эриэн кэлбиккэр махтал. Билигин ытта ханааларын истиэххэ хоруйдары болҕойуохха баһалыста. Итиннэ эттэххэ ити Владивосток өттүнэн Дальнай Восток өттүгэр буоллаҕына биһи восприемствобыт үчүгэйдик үлэлии олорор Ким Борисов. Ити боппуруостарга мин ити уолаттары кытта эн уолун олору кытта кэлэ сылдьыбыта быһыылаах ити Саҥа дьыл иннинэ кэлбиттэрэ уолаттар. Ону сорохтор көҥүллээх, сорохтор көҥүлэ суох, сорохтор боруоста маннык отпускной да туох даҕаны туга суох просто хамандыырбыт көҥүллээтэ диэннэр иһин кэлитэлии сылдьыбыттара уолаттар. Ону сүбэ-ама буолбуппут маннык-маннык гынан баран кэлин диэн. Ону ити кырдьык ити аҕа төрөппүт сөпкө этэр. Итиннэ эмиэ ити Сергеевка иһин таһыгар госпиталларыгар эмиэ маннык кэлэллэр, быраас суох буолар. То кэлэн баран аны төннөөрү гынахта киэһэрэн хаалар, гостиница түһэллэр игин дьэни дьикти баҕайы ситуациялар буолуталыы сылдьыбыттара. Онтон син сорохторун көҥүллээн ыыппыттара, сорохторун хайдах кэлбиттэрин билбэппин. Гынан баран манна биһи правительствобыт эмиэ уолаттар үөрэ-көтө көрсөн, барыларын мунньан, кэпсэтэн, эһигини кытта көрүһүннэрбитэ дии. Общественная палата айан көрсүбүттэрэ эйигин сөп. Онтон ити эһиги билигин буоллаҕына ол онно кимҥэ Борисовка тахсаҥҥыт ити боппуруоһу быһаарсыаххытын сөп буолар. Кинилэр итини госпиталы кытта Бэйэлэрэ уонна итиннэ волонтердар эмиэ лаппа үлэлэһэ олороллор. Билин биһи бу көрсүһүүлэргэ ити военно-врачебная комиссияны манна Дьокуускайга сатаан барбаппыт диэн олус элбэх вопрос бар. Ити вопростар киири тураллар. Бүгүн биһиги Ил Дарханы кытта көрсө сылдьыбытым. Ол онно эмиэ ити вопрос эппитим. Ил Дарханы билэ олорор ити проблеманы. Онон манна проблема бар диэн Дьокуускайга госпитальбыт суох бэйэбит кэнэ. Урут госпиталь бар эти ожоговый центр дьиэтигэр билигин былаһабыллыбыта. Онтон такка сыл буолла. Ол онно билигин ити вопрос эмиэ турар. Онон бу вопростар турбаттар диэн буотах. Ити вопростарга эмиэ үлэ бара турар. Ол буоллаҕына байыаннай округ баһарар буоллаҕына. Ол иһин бу мана республика баһара битэ буолар, сразу баһарыллан кэбиһиэтэ. Ону округ баһараллар, билин округ кыттанна күстээх Мин инне Николай Дмитриевичка, Иван Петровичка Үрүҥ госпиталлар Севастополь, Москва, Петербург, Ростов-на-Дону, уонна бу кэлин Владивосток уонна Хабаровскай үлэлээн эрэллэр. Ону бу эмтэнэ уонна реабилитацияны ааһа киирбит уолаттары көрүҥ, врачебный уонна лечебный назначениены оҥоруҥ, консультациялааҥ диэн эмиэ правительство Айсен Сергеевич хорудаҕынан билигин Министерство здравоохранения быраастара Давыдовалаах выездной ити госпиталларынан кэлиэ сылдьаннар хас биирдии уол тугун дьыалатын үөрэтэннэр сөптөөх комиссияны ааһарга уонна назначение оҥорорго улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Ол иһин ол Хабаровскайга тиийбэтэх буоллахтарына биһи Минздравка этэммит ити выездной хамыыһыйа республика киэнэ тиийэн эмиэ персонально үлэлэһиэн наада. Оччо ити дьон бу холобур эрийбит көрөөччү ханна билсэри Здоровье Христова министерствота да? Здоровье Христова министерствотыгар либо Давыдова тахсыахтарын наада. Сөп бу көрөөччүлэр итилэри киирбит доброволец буолуохпун баҕарабын хайдах билсэбиний тоҕо түлүпүөннэрин эппэккитий түрдэн сэттэ хастах балах түрдэн сэттэ диэбит опыт бар диэбит Култуурунан биир аадырыһыгар асыа тоҕусын киһи алтаалы понедельниктан пятницаалы кэлиэхтэрин сөп баарбыт биһи асыа тоҕусын киһи алтаалы суббота воскресенье выходной Халтурин уулусса 31 нүмердээх диэтэ. Сүүрдэһин Халтурин 31. Аны туран буллаҕына бу көрөөччүлэрбит өттүлэриттэн ыйытыы мобилизованнай дьоммут бу балаҕан ыйыгар барбыттарга кинилэргэ уоппуска биэрэллэр дуо диэн курдук ис хоһоонноох ыйытыы наһаа элбэх кэлэр. Уонна кинилэргэ оннук болдьох бар дуу диэн. Дьэ итиннэ чуоккай тугу военкоматтар биэриэхтэрин сөп. Сокуон быһыытынан алта ый сулууспалаабыттарын кэриттэн уоппуска көрүллэр. 15 күҥҥэ дылы. Онтон бу эппитим курдук или по семейным обстоятельствам уоппуска биэриэхтэрин. Оттон ол ый алта ый диэн антах тиийэн үлэлиилэриттэн аҕалыр да эбэтэр бу үөрэммиттэр Байыаннай байыаннай буолбуттар кэнниттэн. Очо үөрэммиттэр аҕаллар да. Билигин биһиги хайдах тупсарыахтаахпытый диэн көмөнү баран кэлбит дьон быһыытынан көрдөххүтүнэ биһи өссө билигин үлэлии олоробут үлэ барар диэн этэбит өссө хайдах тупсуон эбит Иван Петрович Туох буолар була биһи бэйэбит эрэ өттүбүтүнэн тугу тупсарыныахтаахпытын диэн быһаарынан ханна болҕомто уурукпутун диэн бэйэбит испитигэр быһаарыннахпыт чы. Онто ити мобилизация, контрактник өттүгэр игин олох атын ити буолар буолла. Ити военкоматтар киэннэрэ, онто волонтерскай үлэ киэнигэр эмиэ волонтердар бэйэлэригэр быһаарыналлар. Онон итинни именно тугун ыйыппыттар буолла киһи туохтуун этпиттэн сөп буолуо, хоруй биэриэн сөп. Онтон тугу туохтуура биһи холобура билигин бу быраастар сөп буола буолалар бэйэлэрин квалификацияларын үрдэтинэн кэлэллэр батта дьи. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу бастатан туран бу уолаттарбыт тиэннэр бу инструктордарбыт тиэннэр сөп буола буолалар тиэннэр итинник опыт ылынан уонна квалификация эбинэн кэлэллэрин курдук гына син биир ити сэриилэһэр сэп-сэбиргэл албас уларыйа турар саҥаттан саҥа киирэ турар күннэтэ киирэр диэххэ да онно ити барытыгар урутаан иһэр курдук ити үөрэнэн иһиэххэ наада билэн көрөн иһиэххэ наада инники кирбиигэ киирэн дэххэ биирдэри билэҕин Оттон уонна бу биһиги сулууспалаах дьар уолаттарбытын арбабакка кинилэр дьиэ кэргэттэрин биһиги көмөлөһүөхтээхпит. Антах Это бастакы уочарат буолуохтаах. Кинилэр бу дьиэтин туһунан толкуйдуохтаах. Бу маспын мастаабатым, мууспун киллэрбэтим диэн кыһалҕата элбэх буола диинэн. Ол онно бары бу онтон улуустар, нэһилиэктэр. Дьон үлэлии олорор, онно холур биирдэ эрэ көмөлөһөн баран умнуохха наада. Биир ол постоянный үлэ бара туруохтаах. Ол онон бу общественность, бу биһиги администрациялар, улус нэһилиэктэр кэннэрэ эмиэ күүскэ үлэлии олороллор. Куорат үчүгэйдик үлэлии олорор, онно эмиэ үлэбитин тохтотуохтаахпыт. Ол онно көмө бара туруохтаах. Сахар Миланович араһата итки яха быһалаах Мин кэргэним Покровскайдааҕы филиалга авиалесохранаҕа үлэлиир, күнү үлэтигэр броньнаах, ол эрээри барбытын кэннэ бронь биэрбит буоланнар туһалаабат. Маннык случайга хайдах гынабытый диэн. Кини барбытын кэннэ биирдэ бронь бериллибит. Броня броньер бэриллибит, оны ити барбытын кэнниттэн оформигынан кэспиттэр. Ол иһин уолу мобилизация ылан кэстэхтэр дии. Дигинэн буоллаҕына тэрилтэ, учреждениелар, организациялар уонна предприятиелар мобилизационнай отделлара сыаннай специалистарын, наадалаах специалистарын бронирование ыытыахтаахтар. Учет уонна бронирование эрдэттэн. Бу бүгүҥҥү үлэ буотах. Бу спецоперация хаҕаланы инниттэн кинилэр бэйэлэрин специалистарын бронньуохтаахтар. Ол үлэ кыаттарбатах быһылаах. Мин билэрбинэн Аты кини барбытын кэннэ бэриллибит буоллаҕына, ол тэрилтэҕэ онно бэриллибит буоллаҕына, ол те. Ол ата уол баран ыҥырыллан хаалла дии. Хайдах да төннүбэт да. Сөп, бу балаҕан ыйыгар инники мобилизацияламмыт оҕолорбут март ыйга аһаҕас халлаан сири кырдыы сылдьыбыттар алты ыйдара буолар, саатар опуска курдук оҥорон тоҕо ыыппаттары уларыппаттары ол кэнниттэн УСН барым бу диэн ыйытыы бар итинник курдук бу балаҕан ыйыгар барбыттар алты ыйынан кэлэн баран букатыннык элэхтэрин хөптуо диэн курдук ыйытыылар элбэхтэр. Чоҕун итиннэ биһи тугу этиэхпитин сөбүй? Вот эти военкомат. Военкоматтар ити. Военкомат. Оны ити военкоматтар тоҕо суохтары диэбиттэрин диэн. Манна эмиэ короче элбэх киһи хуруйар военкоматтар тоҕо кэлбэттэрий диэн кырдьык военкоматтар олох кэлбэттэр. Ыҥыра хатыыбыт бастаан тоттон олох курдук этэ, оттон билигин олох батыналлар. Оттон Иван Петрович эн биһини Үлэлиэхпит да. Военкоматтарын ыҥырыы туһунан. Хайаан да кэлиэхтэрин туох дьон-сэргэ тугар эппиэттиэхтэрин кэлэн хоруйдары биэриэхтэрин наадалаах. Военный комиссариат аһаҕас гласный министерство обороны ыытар үлэтин ырдатыахтаах дии Бу үлэтэ кыаттарбакка олорор. Кинилэр хаптан бараннар ити мобилизационнай үлэни ыытан бараннар разъяснительнай үлэни отайыппакка олороллор. Дьон эргэ боппуруоһа элбэх. Бу мобилизация өттүнэн ыҥырыллыбыт уолаттар гарантиялара, болдьохторо, военное снаряжениенан хааччыллыылара. Бу маны военкомат кэлэн сырдатыан наада. Ону общественность, доброволецтар уонна общественная палата ирдээммит военный комиссар кэлэн Херсоҥҥа, Запорожьеҕа, Донецкай уонна даҕаны ити Лиман өттүгэр направлениеҕа уолаттар хайдах улууспалыы сылдьалларын туһунан байыаннай тайнаны арыйбакка эрэ уопсай өттүн ардатыахтарын наада хааччыллыы иһин өттүнэн. Уопсай ити дьон ити билигин биэрбит да боппуруостарга кэлэн эппиэт Табыллан олороллоро табыллыбат. Кинилэр төрөппүттэригэр уонна дьиэ кэргэннэригэр информацияны биэриэхтэрин наада. Биһиги бу баскыһыня көсүүһү буолбут эти интернет ситиминэн барбыта икки чааска көсүбүппүт досаавка. Ол көсүүһүлэр биһи нэдиэлэ айан оҥоруохпут диэн икки нэдиэлэҕэ биирдэ оҥоруохпут диэн кэпсэппиппит. Ол оннуттан военкоматтар эмиэ кэлбиттэрэ, Авдонин бэйэтэ кэлбитэ. Онон буллаҕына бу маннык көсүүһүлэр оттон эмиэ оҥоруохпут. Ити досаавка бириэмэтэ тахсыаҕа. Онно эмиэ боппуруостар бааллар этэ, биһи министрдэр бу кэлбиттэрэ. Онно кэлэн бараларыгар үчүгэй эппиэттээбиттэрэ боппуруостарга. Холобура биһиги көрсүһүүлэр буолаллар да. Биһиги холобура ити уолаттарбыт ити бэйэлэрин дьиэлэрин кэргэттэрэ ту ити боппуруостары, ыйытыктары туруордахтарына биһиги ити бу үөһэ олорор тойотторбутугар диэххэ хахалыы боростуой тойотторбутугар ити администрация главы бу куорат да киинэ буоллун ити сыантырдарбытыгар даҕаны игин аһаҕастык тахсабыт кинилэр аһаҕастык көрсөллөр аһаҕастык эппиэттииллэр кэлэ сылдьаллар бу ити махталларбытын тиэрдиэтибит холобура ити Айсен Сергеевич бэйэтин ити администрациятыгар уонна ити Садовников Дмитрий Дмитриевичтээх игин барыларыгар ити холобура кинилэр үлэһиттэрэ бу политиканы ыытар туох улуустар иккардаларга үлэлиир департаменнарга игин бары аһаҕастык үлэлииллэр. Даже ити мин биири баһаалыста этиэм эрэ. Ити оннук биһи тойотторбут онно-манна барбаттар игин диэн ити туохха или буоллаҕына онно администрация үлэлиир дьоннор ити операция кыттыбаттар диэн мин көтүрэммин дааннайдары көтүрүөхпүн уонна этиэхпин баҕарабын. Итиннэ бу. администрация главы юристыы олорор уол билигин тиийэн зам комбата буолан үчүгэй баатык сылдьар биир хорсун быһыылары оҥортуу сылдьар эмиэ манна улахан наҕараадалаах кэлиэҕэ или хойутаан да буола туттарыахтара мэрияҕа дьэ образование өттүтүгэр үлэлии обрнадзорга үлэлээбит уол эмиэ олох үчүгэй специалист буолан антах сылдьар Нэһилиэк баһылыктара эмиэ бааллар нэһилиэк баһылыктара эмиэ бааллар биһиэхэ испитигэр бааллар итинник уонна ити экстрим депутаттарбыт эмиэ бааллар даже депутат уонна ити ИГУга преподтаабыт дьоннорбут эмиэ Дасыан иин диэн эмиэ бааллар. Итинник уонна була бу спортивное руководство үлэлээбит дьоннорбут ити улуус управлениетын салайбыт дьоннор бу бэйэбит үрдүкү оскуолабыт спортивнай школабыт директоры үлэлээбит дьоннор игин бары антах сылдьаннар уоту ууну ортотуна сылдьаллар. Иван Петрович итиэн эппитин курдук ити республика үрдүкү халалтата көмөтүн уолаттар билэллэрин махтаналларын туһунан эмиэ усту баар тиди ону көрдөрүөххэйиҥ эрэ баһаалыста онну кылгас устуу бар ону эмиэ көрдөрөн аһыкка титиэн эппиккин бигэргитии курдук Сахабыт сирин Ил Дарханыгар Айсен Сергеевичка уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Итинник эмиэ базабытыгар опорный пууммутугар ити саҥа уолаттарбытын илдьиппит. Онно ити эргэлэрбитин кытта сибээстэһиннэрэ билиһиннэрэ таарыйабыт ити устан. Көрөөччүнү кытта кэпсэтиэххэ эрэ истэбит, эфиргэ таһардыбыт. Алло. Алло. Истэбит дроба ха. Истэбит Истэбит. Алло, истэбит, саҥар. Алло, истэбит да? Истэбит. Алло. Баһалыста телепиөҥүнэн кэпсэт, телевизоргыттан кыртык тэй эбэтэр звугун кыччатан биэр, тыаһын уһун. Алло. Иһиллэр да Иһиллэр, иһиллэр, эфиргэ хаҥар тураҕын. Туох, уолум сэрииттэн кэлбитэ. Только ипотекаҕа уонна кредитка иэс бөҕөлөөх, ону хайдах таххыахтааҕый, ити хабалаттан хайдах таххар, туох эмит көмө баар да суохта. Үлэлээх ту? Үлэтэ суох, ол кэлэн баран сэрииттэн кэмҥэ үлэтигэр тиийбитигэр ол үлэлии таҕыс диэбиттэр этэ, аны сэрииттэн кэмҥэ сынньаныам диэн таххыбатаҕа аны сразу хайбыланньаҕа хоруйдуон онно хоруттаран баран ыыппыттар этэ. Итиннэ маннык гыныаххайын. Передача кэнниттэн ити бу туохтан мин телефоммун ылаҥҥын миэхэ дии сылдьар онно сүбэлиэҕим. Баһарсыахха наада. Баһарсыахпыт аха. Ото ассоциация эмиэ тахсыахха наада булла. А биэхэ ассоциация бэйэбитин уолаттарбытын отто хайаан. А так Россия правительствотын урааҕа бар, 75 миэрэ бар диэбитим дии. Бу мобилизованнайдарга уонна доброволецтарга ипотека туох кредит өттүнэн бу кредит туга каникула налог өттүттэн туга эмиэ каникула быһаарыллан тураллар. Ол нуормалары көрөн бу киһиэхэ эмиэ туһаайан туһаныахха сөп буолуо. Биһиги юристары сүбэ-ама курдук туһана сылдьабыт. Куһаҕана диэн биһиэхэ байыаннай юрист диэн республиката суох эбит. Ити үүннэрэн таһарыахха баар эбит диэн кыһалҕа турар бастакытынан. Онтон иккиһинэн эмиэ маннык үчүгэй юристар Бу бу бу. Байыаннай юрист. Уонна бу Ону булларан биэриэхпит. Буойуннары поддержкалыырга бу социальный мераларга биир мера бар. Босхо юридическай көмө диэн. Ол иһин буоллаҕына бу мобилизованнайдар, доброволецтар бээлэригэр, дьиэ кэргэннэригэр туһаайан туран этиэхпитин баарабыт. Бу миэрэни туһанарга үөрэниэхпитин наада. Ол аата юрист бесплатный правовой консультацияны оҥорон, бу кини быраабын туһанарга либо көмүскүүргэ үлэни ыытар. Отон одник халааччылар биһи билиэхтээх булаппыт. Ким алынды кынайдары. Оны билиэхпит, онто баарсыахпыт. СВО-ҕа барбыттар тоҕо үлэлии барбыттара диэтигитий диэбиттэр, биһи үлэлии барбыттар диэбэппит. Манна кэлбит дьон үлэлэрин туһунан ити кэпсэтэбит диэн көрөөччүбүтүгэр быһааран биэриэххэ. Аны буоллаҕына, бу маннык курдук ыйытыылар эмиэ олус элбэхтэр. Ити бу эмиэ хүтэрин кэбистим сөп. Хамнастарын боппуруоһа эмиэ турар эбит. Билигин даҕаны ыла иликтэр демобилизованныйдар. Итини ким баһарыан сөбүй, Николай Дмитриевич? Единовременная выплата диэн бу государство эмиэ гарантията, федеральный уонна республиканскай. Айсен Сергеевич бэйэтин личный контрола бу выплаталарга. 1 миллиард 100 миллион курдук үп барды. Ону бу ылбатах буойун бар буоллаҕына, эмиэ бу центрга кэлэн индивидуально баһассыннаны. Онтон аймахтар оны сүүсүрбэкки эми биир диэҥҥэ этиэхтэрин сөп, эбэтэр буллаҕа биһиэхэ общественная палата эмиэ кэллэхтэринэ биһиги бу уполномоченный по правам человека эми үлэлэһэбит, күүскэ Сардана Михайловналыын уонна итинник вопростар бааллар. Ылбатах уолаттар докумуоннара тиийбэтэх буолар, тэнник ол баһа кэтэхтэн кэлбит буолар, ол оннуттан син баһарса сылдьабыт. Быһаччы бээтигэр биэриҥ диэн хорудахтаабыт Айсен Сергеевич били кэргэнэ суох уолаттарга инник туох үөскүүһүт диэбитэ. Били кэргэн ылыахтаах буолабыт. Ол иһин ол табыллыбатаҕын иһин быһаччы бээтигэр счетугар түһэриҥ диэн дьаһал барбыта. Контрагынан барбыт эчэйбит саллаат улахан эчэйиини ылан салгыы сулууспалыыр кыаҕа суох. Бу түгэҥҥэ сулууспалаабыт кэмигэр тоҕо харчыта төлөммөтүй, Москва военнай прокуратуратыгар суруйар гына үлэни ыытаары олоробут, саллаакка бэйэтигэр кыайан хоруй бэриллибэтэ. Диэн Иван Петрович. Итиннэ 3 мөлүйүөн гарантия бар, эмиэ федеральная гарантия, эчэйбит буоллаҕына. Онно эмиэ ол тугун пособиетын хатаан ылбакка сылдьар буолла Иван Петровичтаахха, Николай Дмитриевичтаахха эмиэ обращайсыҥ наада. Итиннэ байыаннай госпиталларбыт эмиэ урукку курдук ити тяжелай, легкай диэн степеннэргэ араартаабаккалар эрэ хайда эрэ диагноз кудуһуруйталыыр буолан хаалбыттар билигин. Ол иһин ити холобура 503 мөлүйүөн иин диэн эмиэ ардыгар итинник мөккүөрдээх туохтар таххан кэлэллэр түгэннэр. Оны ити эмиэ юристарбыт үлэлэһиэхтэрин наада уонна социальнай ити өттүгэр ити мин труд. Итиннэ осы брошюра бэлэмнэниэхтээх бу күннэргэ. Бу манна ити ранение өттүгэр холобур справка 100 диэн бар, форма 100, ол оннук обязательно бар буолта. Ону сорохтор билбэттэр, онтуйдарын ылбакка хаалаллар. Ол онно инник вопростар таххан кэлэллэр. Ол иһин инник брошюра таастаан отон ити опорный пуннарынан уолаттарга тиийиэхтээх. Кинилэргэ бэйэлэригэр Уонна электронный эмиэ барыахтаах. Отон информация баар болорун Ну ити Иван Петрович эппитин курдук байыаннай юристар суохтар биһиэхэ Наһаа атахтыыр. Атахтыыр. Үс ыйга договордаһан барбыт доброволецтар тоҕо кэлбэттэрий дьон? Ото бу күннэргэ кэлиэхтэрэ биһиги тиэмэ ити слаживание диэн курдук ити бу бырааппытынан Георгийдыын иҥин уонна атын уолаттарбыты кытта тиэммит ити эргэлэрбити саҥаларбытын билиһиннэртээммит манна холбоон кэллибит. Онно ити бу уонча күн икки неделя курдук өссө бииргэ сылдьан бараннар уже билигин тахсыталааттар уже все. Иван Петрович, итиннэ чопчулуубут да холобура манна кэлбит сорох ыалдьыттарбыт эппиттэрэ дии. Бу мобилизацияны биллэрии быстах мобилизация биллэрии кэнниттэн доброволеһынан барбыт дьон кинилэр мобилизацияламмыт дьон курдук тэҥнэһэн хаалаллар диэн ол аата холобура үс ыйынан буолбакка чичи алта ыйынан кэлиидин. Итинник буолбуту дуу эбэтэр доброволеһынан дьон улахатын дуу? Оттон хас киһи барыта бэйэтигэр одеяланы тардынар диэбит, суорҕаны тардынар диэбит курдук этэн таһаарарым буолуо гынан баран биирэ этиэхпин баҕарабын. Ити манна Дальневосточнай диэн эмиэ призывтыыллар. Ону буоллаҕына куһаҕана диэн биир баар. Туох ити кинилэр ханна тиийбиттэрэ, ханнык чааска тиийбиттэрэ, сулууспалаан бара кэлбиттэрин кэнниттэн ол чаастара туох маны эппиэт биэрэн испэттэрэ бу биһи военкомаппыт күүскэ үлэлии олорор сөп. Аны туран ол баралларыгар була биһи военкомаппыт нөҥүө барбаттар, ол иһин ханна барбыттара эмиэ биллибэт буолан хаалар. Итэн дьаха атахтыыр сөп. Ол иһин мин сүбэлиэм этэ, бэйэбит военкомаппытыгар кэлэҥҥит уонна ити биһигини биһи испитинэн бараргыт быһаарса кэлэн баран быһаарсаргытыгар, хайыыргытыгар чэ. Боростуойун бара эттэххинэ, тыыкайдаары гынаххына эн ыппытын да дьиэн турдаххытына туох да баайсар кыах курдук буола хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин мин этиэм этэ бэйэҕит военкомаккытын бу Дьокуускай киинин, бу республиканскай военкоматтар ханна баалларына онон нөҥүө бара сатаан дьиэн. Оччоҕуна биирдэрэ туох баар буолар. Онтон Дальневосточнайынан бардахтарына эмиэ ыарахаттардаах. Онтон ити чааһынай компанияларга эмиэ уолаттар бэйэлэрэ баран хаалаллар, кэлэллэр. Ол кэлэн бараннар биһиэхэ онтуппутун биэрбэтилэр, матыыппытын биэрбэтилэр, сүбэлээн эрэ хайдах гынабыт дьиэтэҕэ. Эмиэ ити же юристарбытын Ити чааһына диэн ЧВК Вагнер диэн этаҕын да? Ото Вагнер эрэ буолбата, ынырык элбэх баар. Атыттар балар. Ити ЧВК Вагнер туһунан элбэх ыйытыы бар диэтини би хоруйдуубут хатан кини Ото Вагнер дьон билиэхпитин хөптөөгүн диэн. Онно ЧВК-га киирэн барбыт дьоммутун билиэхпитин сөп туох. Онно буоллаҕына оттон бу киһи манна сылдьар диэнигин официальнай хуруктары хуруйдахха баҕар эппиэттэхтэрин сөп гынан биһи оннук түгэн тахха илик гынан бар уонна ити биһиги биһиэхэ манна кэлэн итиннэ сылдьыбыт уолаттар кэлэннэр эмиэ инструктор, сүбэ-ама курдук сылдьыбыттара туох да атына суох да нормально барыта сыыгын. Уонна Вагнергар уопсайынан строгайдар. Кинилэргэ Олох араас информацияны наһаа бэрдэрбэттэр. Информацияны тарҕаппаттар. Уонна биһи мин биһи холор мин диэтэхэ мин бэйэм билэр уолаттар баһатаан эрийэн тиийбэппин. Кинилэр миэхэ бэйэлэрэ алхас быстах бириэмэ буоланнар эрийэллэр ханна бааларын да эппэттэр просто үчүгэйбит дииллэр барыта үчүгэй иннигэр кэлсэллэр. Атын маннык туохха баар Этнэрин биэрбэттэр диэн. Сөп дьабынан бүгүн бириэмэбит түмүктэннэ. Кэлэн ыыталыктыыр махтанабыт. Онон бу тиэмэҕэ ыйытыылар элбэхтэр. Онон биһи өссө даҕаны өссө да көрсүөхпүт дьаһаныбыт. Уонна манна кэлбит дьон төһө кыалларынан биһи биэриилэрбитигэр да кытталлар. Ону таһынан хомойуох иһин олохтон тураабыт дьону дойдубут туһугар биэриигэ эмиэ сырдатабыт. Онон хорсун дьоммутугар махтанан турабын. Толҕомтоҕут иһин махтанабын. Көрсүөххэ диэри.